Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Zoo siab uas tau los ntsib peb sawv daws nyob rau ntawm no. Hnub no no ces kuv yuav los muab zaj lus piv txwv uas kuv twb tau hais rau peb nyob rau daim thib ib lawm hais tias Tswv Yexus yog pawg ntseeg tus nraug vauv, thiab pawg ntseeg yog Tswv Yexus tus nkauj nyab. Kuv yuav muab lub tseem ntsiab coj los txhais rau peb hais tias qhov no nws txhais tau li cas yom. Qhov ntawm no nws txhais tau li no hais tias peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no, peb tsuas paub hnub nyob xwb, peb tsis paub hnub tuag. Yog li ntawd zaj lus piv txwv ntawm no nws kuj txhais tau hais tias peb ua tib neeg nyob thaum peb tseem muaj txoj sia peb yuav tau xaiv ib txoj kev ntseeg los ua peb txoj, peb yuav tau xaiv ib tug tswv los ua peb tus, es tus tswv ntawd yog koj tus qhaib uas koj twb tau qhaib nws tseg lawm, es ib hnub yav tom ntej no koj yuav tau mus ntsib nws, thiab ib hnub tom ntej no neb yuav mus ua tshoob ua ke thiab neb yuav mus nyob ua ke. Qhov no yog txoj kev cia siab ntawm txoj kev ntseeg. Yog li ntawd muab piv txwv li tus ntxhais ntawm no zaj lus piv txwv uas kuv tau hais rau peb lawm yom, uas nws twb yeej tau xaiv ib tug los ua nws tus qhaib lawm. Nws yeej npaj siab lawm tias ib hnub tom ntej no nws yuav tau los ua nws rooj tshoob. Yog li ntawd lub sij hawm dhau mus zuj zus nws los ua rooj tshoob yog nws txhais tau li cas? Qhov ntawd nws txhais tau hais tias hnub uas peb ua peb rooj tshoob ntawd yog hnub uas koj lub neej ntawm no los txog hnub kawg, uas koj pw tim lub tsev kho mob es tej kws tshuaj hais rau koj hais tias peb yuav tsis muaj peev xwm kho koj lawm, peb yuav pab tsis tau koj lawm es ntshe koj yuav tau tag lub neej txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Es ntawm no yog lub rooj tshoob uas peb sawv daws yeej yuav tau npaj rau ib hnub yav tom ntej ntawm no, uas peb yuav tau los nyob thiab peb yuav tau los xav. Thiab hnub ntawd tseem yog hais tias hnub tu siab tshaj plaws rau koj, tiam sis hnub ntawd koj niam koj txiv koj kwv koj tij koj neej koj tsa, lawv yuav tuaj koom tsis tau koj rooj tshoob ntawm no. Vim rau qhov hais tias koj pw saum lub lav mob lav nkeeg yog ib hnub uas tu siab tshaj plaws rau koj, los koj tej nkauj tej muam koj tej niam tej txiv lawv tuaj saib koj, tiam sis lawv yuav nrog tsis tau koj mus, lawv yuav mus koom tsis tau koj rooj tshoob. Es qhov ntawm no yog qhov uas tu siab tshaj plaws rau tus ntxhais ntawm no rooj tshoob uas nws npaj siab nws twb tos hais tias hnub no yog hnub tshwj xeeb rau kuv, tiam sis ua cas kuv tej nruab tej ze ho tsis tuaj yom. Qhov ntawm no nws txhais tau li no, thiab nws xav rau nws tus kheej hais tias hnub no yog hnub uas kuv zoo nkauj tshaj plaws. Hnub ntawd yog hnub uas koj yuav pw tim lub tsev kho mob es koj xav hais tias lub ntiaj teb ntawm no tseem zoo nkauj tag npaum no ua cas kuv yuav tau ncaim mus. Yog ib hnub uas tshwj xeeb rau kuv uas kuv tsis xav ncaim lub ntiaj teb no, tsis xav ncaim kuv niam kuv txiv, tsis xav ncaim kuv tej poj niam me nyuam, tsis xav ncaim kuv tus txiv kuv tej txheeb tej ze. Yog ib hnub uas koj muab ib puas yam tsav hauv koj lub neej coj los xav, yog ib qho uas tu siab tshaj plaws, zoo ib yam li tus ntxhais ntawm no rooj tshoob uas nws tau muab coj los xav. Qhov no yog qhov uas txhais tau li ntawd. Ho los txhais rau qhov hais tias nim no hnub uas koj tag lub neej txoj sia lawm hnub ntawd, txawm yog koj niam koj txiv lawv yuav hlub koj npaum li cas, txawm yog koj tus poj niam koj tus txiv koj tej me nyuam lawv yuav hlub koj npaum li cas, los lawv yuav nrog tsis tau koj mus rau lub neej tom sab ntsuj plig. Es hnub ntawd koj yuav ncaim txhua leej txhua tus mus, es hnub ntawd yuav yog ib hnub uas koj yuav mus koj ib leeg. Es txawm koj yuav yaum tau ib pab ib pawg los lawv yuav nrog tsis tau koj mus, es hnub ntawd koj yuav mus koj ib leeg. Es hnub ntawd yog hnub uas koj yuav tau nrhiav ib tug los ua koj tus kwv luag, yog tus uas yuav los coj koj txoj hau kev thiab yuav ua koj luag rau lub neej ntawm sab ntsuj plig. Es yog hais tias koj muaj Tswv Yexus li uas tus ntxhais ntawm no, ces Tswv Yexus yog tus nyob sab tod yuav npaj rooj tshoob, ci ntsa iab nyob tod tos koj, es yuav welcome koj thiab yuav npaj txhua yam nyob tod tos koj. Es yog hais tias koj nim no muaj Tswv Yexus nyob hauv koj lub neej, ces koj yuav tau mus nrog Tswv Yexus nyob, es Tswv Yexus yuav npaj lub rooj tshoob zoo npaum li no tos koj rau lub neej tom sab ntsuj plig. Es qhov ntawm no yog peb cov ntseeg txoj kev cia siab hais tias yog hnub twg peb tag lub neej txoj sia lawm, hnub ntawd Tswv Yexus yuav los tos peb thiab yuav coj peb mus nrog nws nyob saum nws lub ntuj ceeb tsheej. Es qhov no yog qhov uas cov ntseeg txhua leej txhua tus muaj txoj kev cia siab thiab lawv txoj kev rau siab ntseeg Vajtswv yog tib qho ntawm no xwb. Thiab tsis tag li ntawd xwb, nim no muab hais rau peb hais tias, yog hais tias koj ho tsis muaj Tswv Yexus ua koj tus Tswv ceeb tsheej ne, es hnub uas koj los pw ntawm lub txaj, es koj tej kws tshuaj hais tias peb yuav kho tsis tau koj lawm, no hnub ntawd koj yuav xav li cas? Hnub ntawd ntshe yuav yog ib hnub ua rau koj muaj txoj kev tu siab heev, thiab hnub ntawd ntshe yuav yog ib hnub uas ua rau koj xav hais tias, nim no ntshe, nim no kuv tus kws luag ne, nws yog leej twg, thiab leej twg yuav los coj, thiab leej twg yuav los pab kuv? Hnub ntawd yuav yog ib hnub uas tu siab rau koj yog tias koj tsis muaj Tswv Yexus ua koj tus Tswv cawm seej. Es kuv xav hais qhia rau peb tias yog koj tsis muaj Tswv Yexus, ces koj tus kws luag uas yuav ua koj luag taug txoj kev thaum uas koj muaj txoj kev tsaus ntuj ntawm no, ces yog dab Ntxwg Nyoog yuav los nrog koj taug kev. Nws yuav los mos ntho koj tus ntsuj tus plig, coj koj mus rau hauv ntuj tawg, es yuav mus raug txoj kev txom nyem, mus nyob hauv ntuj txiag teb tsaus, ntuj nqa teb nqhuab, thiab yuav mus nyob hauv tus dej hluav taws leej faj es yuav raug txoj kev txom nyem mus tag ib txhiab ib txhis. Es qhov ntawm no yog ib qho yuav tu siab tshaj plaws, uas txawm yog Tswv Yexus hlub koj npaum li cas los nws yuav cev tes tsis tau los pab koj, vim rau qhov thaum koj tseem ua lub neej nyob koj tsis tau xaiv Tswv Yexus rau hauv koj lub siab, es Tswv Yexus thiaj tsis muaj chance yuav los pab koj. Es qhov no yog ib qho uas txhob cia kom lig rau koj tus kheej. Es kuv xav muab hais rau peb txhua leej txhua tus hais tias, thaum peb tseem ua lub neej txoj sia nyob, koj yuav tsum tau xaiv koj tus qhaib. Es txog hnub uas koj rooj tshoob, uas txog hnub koj pw ntawm lub lav mob lav nkeeg, tej kws kho mob tsis lav kho koj lawm, koj tus kws luag uas yuav los ua koj luag hla lub hav zoov, los yog hla lub hav dub dub, thiab hla txoj kev tsaus ntuj ntawm no, es yuav yog Tswv Yexus, los yog yuav yog dab Ntxwg Nyoog yuav los ua koj tus kws luag. Es qhov no kuv thov muab los rau peb xav rau ntawm peb tus kheej rau hauv peb lub neej. Es kuv vam thiab cia siab tias qhov uas kuv muab txhais ntawm no, nws yuav los txhais raug rau nej txoj kev xav thiab. Es kuv vam thiab cia siab tias koj yuav muab coj los xav rau koj lub neej, yuav muab coj los xav rau koj txoj kev ntseeg. Txawm yog koj xav hais tias thaum koj tseem ua neej nyob ntawm no, nws yuav tsis tseem ceeb npaum li cas rau koj, tab sis yog thaum koj pw ntawm lub lav mob lav nkeeg lawm, koj xav kom koj tig tau lub sij hawm rov qab, los thaum ntawd nws yuav lig heev, koj yuav tig tsis tau lawm. Es kuv thov muab qhov no coj los txhawb rau peb lub dag lub zog, es kom nej yuav tsum hloov nej lub neej, hloov nej txoj kev xav thiab. Es kuv los ntsib nej li no xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thiab zaj ntawm no nws yog ib qho uas zoo rau peb rau lub sij hawm tam sim no uas peb raug tus kab mob corona ntawm no, yog ib qho txoj kev xav uas peb yuav tsum tsim nyog muab coj los xav kom tob tob thiab xav kom dav dav, es xaiv peb txoj kev ntseeg rau hauv peb lub neej, xaiv koj tus qhaib nawb mog. Es kuv los ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua.